Haumağız yarımın hüyüsü dostlarыбыз. İşinbay televiziyanın Selam kanalı толқындарында yerli бүлек тапшыруы. Һеҙҙең менән Хәнә Мaqсутова. Ҡотлаҙар программаһы һәр аҙнаның шәмбе көнөндә 20 сәғәт 30 минутта һәм йәкшәмбе көндә иртәнге сәғәт 9-да эфирға сыға. Алтын көҙҙөң иң матур мәлендә 1 октябрҙә халыҡара ололар көнөн билдәләйбеҙ. Хөрмәтле беҙҙең апайҙар һәм ағайҙар, әбейҙәр һәм бабайҙар, һеҙгә ныҡлы һаулыҡ, оҙон ғүмер, именлек һәм бәхет теләйбеҙ. Тормошығыҙҙа ҡояшлы һәм шатлыҡлы көндәр күберәк булһын. Хәҙер Ҡотлауҙар редакцияһына килгән хат юлдарын уҡырға шығабыҙ. Был ҡотлау хаты Ишембай районының Иҫәкәй ауылында ғүмер итеүсе Алтынбаева Мәҙинә Әбделхай ҡыҙынан килгән. Хөрмәтле, лайыҡлы хеҙмәт юлы үткән ветерандарыбыҙ. Ысын күңелдән оло байрам, ололар көнө менән ҡайнар ҡотлайым. Һеҙ донъя тотҡаһы һәм йәме, йәштәрҙең терәге һәм тәрбиә үрнәге. Намыслы хеҙмәттәрегеҙ өсөн хөрмәт кисереп, ауырмай, һыҙламай, оҙон-оҙаҡ йылдар яҡындарығыҙға терәк булып, балаларығыҙҙың, йән-йәнсәрҙәрегеҙҙең, бүлә-бүләсәләрегеҙҙең изгелеген күреп, бәхетле ҡартлыҡ кисергә яҙын һеҙгә. Йылдар үтә тейеп, борсолмағыҙ.
Yılдар үтәү bir ни түгел ул. Һау сәламәт булып, озак яшәү. Үзе бәхет, үзе шатлык ул. Байрам уңайынан Исәкәй авылында яшәүсе Нәзира апай Кәлимуллинаны, Абдразак агай һәм Асия апай Абдуллиндарды, Фәния апай Кунаккулованы, Фәния апай Кәлимуллинаны, Гөлсира апай Рәхимованы, Миниф апай Абайдуллинаны, Салават агай Сөләймановты, Гөлсира апай Таһированы, Мөнир апай Искәндәрованы, Хөмәйрә апай Солтанбаеваны, Рақия апай Солтанбаеваны, Хәлима апай Аққұлованы, Фәүзия апай Суфьянованы, Ибрай ауылында яшәүсе тыл ветерандары Зәйтуна апай Мөхәммәдиянова һәм Фәридә апай Аллабердинаны, Кәбир апай Баһаутдинованы, Мәдинә апай Баймырдинаны, шулай ук Һарғай ауылында ғүмер итүсе апайдарыбыҙ Ғилажетдинова Рәйсә апайды, Мөхәммәдиева Рауза апайды, Уәлитова Мәрйәм апайды, Сиддиқова Миннира апайды, Хәйбуллина Зәбиға апайды һәм барлык олы яшьтәгеләрҙе ололар көнө менән ҡайнар ҡотлайым. Һеҙ йәшәгән йылдар, һеҙҙең байлык. Ошо дәүер эсендә һеҙ оло аҡыл, күңел байлығы, рух ныҡлығы, тормош тәжрибәһе тупланығыҙ. Шуларҙы йәш быуын менән бүлешеп, һаулыҡ сәләмәтлектә, бәхетле ҡартлык кисерегеҙ тип теләйем. Матур итеп донъя көттөгөҙ, балалар үҫтерҙегеҙ, тормош ауырлыҡтарына бирешмәнегеҙ. Заман зәхмәттәре һеҙҙе урап үтһен. Яҡындарығыҙ, балаларығыҙ, йән-йәнсәрҙәрегеҙ менән бергәләп, бик бәхетле, бәрәкәтле тормош юлы үтегеҙ. Ауырыу сырхауҙарға бирешмәгеҙ. Байрам менән ҡәҙерлеләребеҙ. Ҙур хөрмәт менән Исәкәй ауыл клубы мөдире һәм Исәкәй, Ибрай, Һарғай ауылдарының ветерандар ойошмаһы советы председателе Алтынбаева Мәдинә. Kimdir
Бұл хат Мәскәү қаласынан келген. Оны бізге Әнисә Динмөхәмәтова Мусина язып ебәргән. Өлкәндәр көне менән котлау сүзләре. Көзнең иң матур вакыты 1 сентябрь көнендә безнең олы яшьтәге якындарыбызның, тугандарыбызның күңелләрен күтәреп, байрам кәефе бирһен дип яза ул. Шул форсаттан файдаланып, үземнең якын тугандарымды, дусларымды, Сәлих авылында яшәүче авылдаштарымды өлкәндәр көне зирәклек һәм изгелек байрамы менән кайнар котлайым. Минең яшьтәшләр әле бер дә олылар рәтенә басмаһалар да, олы ялдабыз. Кемдер һаман эшләп йөрей. Ул да зур бәхет бит ул. Ел һайын очрашу сараларын үткәреп тора инек. Бик күңелле, итәрекле итеп оештырыла ине очрашу кисәләре. Быел яй килеп сыкманы. Нисектер күңелгә моңһау да, авыр да, арабыздан югалтудар да кисердек. Безнең уку елдары барыбызны ла Агыйдел совхозына алып килде. Сәлих, Әптек, Биксән авылдарынан йылган укучыларбыз. Дуслык күпере өҙөлмәй, һәр вакыт бергә без. Хәлдәребезне белешеп, шатлык куанычларга куанып, бер-беребезгә терәк булып яшәргә тырышабыз. Байрамдың кайы булһа ла яңгә ял алып килә. Ошо байрам көнендә йылмайып кояш атканын, оның матурлыгын күреп, күңелебезгә шатлык, өйебезгә именлек алып килһен. Балаларыгызның якын киләсәген күреп, уларның һөйнүсләренә куанып, дөнья рәхәтлектәре кисереп, якындарыгызга яшәеш сыганагы булып, күңелегез нуры менән алдагы көндәрдә лә яктыртып яшәгез. Минең улы яшькә иткән һабакташтарым Фирдәүс, Миләүшә, Рәүфә, Гашурә, Рәзилә, Фәймә, Юлай, Шамил, Нуриман, Флүр, Рәхмәт, Рима, Фәүрия, Минзилә, Мөнирә. Барыгызны ла ярата, бик һагынам мин һезне. Йылдар үтеп, олыгайһак та, картайтмайык, йән күңелде. Зарланмайынса яшәйек әле, Ходай биргән гомерде. Бүген байрам йырлашайык, бейейек, елкенеп торһын күңел. Бер аз олыгайдык кына, без бит әле карт түгел. Олы хөрмәт менән Әнисә һабакташыгыз. Бына шундай бай йөкмәткеле хат килде безнең котлаулар редакциясына. Әнисә Динмөхәмәтова менән бергә үткән, бер мәктәптә укыган, якын дуслары, авылдаштары, әхирәттәре. Һәдән барыгызны ла олы байрам менән ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Гомер кәбәндәрен усарга ашыкмай, бик бәхетле, бәрәкәтле тормыш кисерегез. Барыгызга ла исәнлек теләйбез. Якташыгызның моңлы күсәнәсен кабул итеп алыгыз. Каршы, картайдың шул инде. Бар иде бит синең дә ут кебек матур чакларың, Табигатны һәр көнедә җылы аяз тоела. Күңел кояшы әгәрдә сүрелмәгән вакытса. Уф, табими, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, һәр кирәк белергә. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Күккә очкан тургайларны сагынып нигә еларга. Янда сандугачлар сайрый, күңелне юатырга. Яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, һәр кирәк белергә. Уф, табими,
yaşarga da yaşarga Gümürler tip birbirine Gürlep kirek yaşarga Tuğanlar son selamet Şu zor baylık dünyada Nik beyimi yoldurik bi Keşler barda janlarda Tadimi dimi tadimi dimi Yaşarga da yaşarga Gümürler tik birbirine Kadın kirek belirge Tadimi dimi tadimi dimi Yaşarga da yaşarga Gümürler tip birbirine Gürlep kirek yaşarga Tadimi dimi tadimi dimi Yaşarga da yaşarga Gümürler tik birbirine Kadın kirek belirge Tadimi dimi tadimi dimi Yaşarga da yaşarga Gümürler tik birbirine Gürlep kirek yaşarga Gümürler tik birbirine Kadın kirek belirge Gürlep kirek yaşarga Ишимбай калаһында гомер итүсе кадерле әсәйебез, өләсәйебез Мифтахова Фаягөл Лутфрахман кызын олылар көне менән ихлас күңелдән кайнар котлайбыз. Якыныбыз бала сагын, яшьлеген Көтапкыл кысабаһында үткәрә. Ишимбай уйык баш фабрикаһында 38 ел эшләп, хаклы ялга сыга. Бына тигән ике кыз үстерә, янсәрләрен һөеп туя алмай. Ошондай матур байрам көнендә ни мәгънәт ләһәктә аз булыр кебек. Рәхмәтләребез сикһез һиңә. Безгә акыл сәсүсе, бу тормышта дөрес юл күрһәтүсе булып, тагын бик күп елдар яшәргә язган ине. Һин булганда, без үзебезне бала дип хис итәбез. Шул хисләр ташламаһын ине безне тагы бик күп елдар. Авырмай, һырланмай, балаларың, янсәрләрең менән бергә яшәргә язган һиңә. Без һине бик нык яратабыз, ихтирам итәбез. Хикемле карашың кояшка тиң. Бар тормышты нурга күмәһең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик һин генә беләһең. Тормышта гел ярдәм итеп тора. Зирәк киңәшләрең, йылы һүзең, иркәләйһең, яратаһың, юатаһың, тыңлайһың да, аңлайһың да үҙең. Сәламәтлек озын гомер яҙһын. Гел көләсәм, яшь бул хәҙергәсә. Күңлең һинең күтәренке булһын. Һөйөнөп һәм һөйөндөрөп мең яшә. Иң изге котлау сәламдәре менән кызлары Гөлшат, Лилия, Гөлназ, кияүҙәре Алик, Илдус, янсәрҙәре Ульяна, Аделия, Эмилия, Аселия, ейәндәре Аскар, Венер, Денислам, Нурислам, Даниэль. Ойлайһың бер әсәй беҙҙең хаҡта.
Киләһе йырлы бүләгебез Хәйбулла яктарына юллана. Әбүбәкир авылында гомер итүсе иң кадерле кешебез, әсәйебез Билалова Гүзәл Оморҙаҡ ҡыҙын тыуған көнө менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Тормоштың ағын күген, уның әсеһен сөсөһөн татыған һайын, ыжмаҡ әсәйҙәрҙең аяҡ аҫтында икәнлегенә төшөнәбеҙ. Тыуған йортҡа ҡайтып, бер генә сынаяҡ сәй эсеүҙә иң ҙур бәхет икәнлеген көндән-көн асығыраҡ аңлайбыҙ. Тик унда, уның янында ғына тормош тыныс, ғаләм моңло тип башлана был хат юлдары. Әсәйебеҙ ғүмер буйы мәктәптә уҡытыусы булып эшләп, әле хаҡлы ялда. Атайыбыҙ менән бергә татыу ғүмер итеп, ҡош-ҡорт мал аҫрап, баҡса үҫтереп, гөрләтеп донъя көтәләр. Әсәйебеҙ йәмәғәт эштәрендә әүҙем ҡатнаша, ағинәйҙәр түңәрәгенә йөрөй. Атайыбыҙ Билалов Нуриман Фатҡулла улы менән сәстәрен сәскә бәйләп, матур, татыу тормош көтөп, 3 ҡыҙға ғүмер бирҙеләр. Бөгөн өсөбөҙ ҙә юғары белем алып, күптән үҙ аллы тормош ҡырғанбыҙ. Атай-әсәй йортобоҙҙы һәр саҡ көтөп ала. Бигерәк тә әсәйебеҙҙең йылы аштарын, тәмле бәлештәрен һағынып, ашҡынып ҡайтабыҙ. Ҡәҙерле әсәйебеҙ, һиңә аяҙ көндәр, яҡты иртәләр, иҫәнлек һаулыҡ, оҙон ғүмер, оло бәхет, шатлыҡ ҡыуаныстар ғына теләйбеҙ. Киләсәктә лә беҙҙең менән бергә имен тормош көтөргә насип булһын һиңә. Киләсәгең йыл кеүек матур, ҡояш кеүек яҡты, тыуыр таңдарың нурлы, күк йөҙөң һәр ваҡыт аят булһын. Ғүмер үренә менгән һайын, йәшәүгә көсөң арта барһын. Беҙгә терәк таяныс булып, оҙаҡ йәшәргә яҙһын. Тыуған көнөң менән ҡотлап, елдәр һиңә минең сәләмемде илтһендәр. Ҡояштан ал ҡайнар һөйөүемде, гөлдәр ҡосағыңа инһендәр. Ҡотло булһын һине тыуҙырған көн, ҡотло булһын алда ғүмерең. Бәхетле бул бөгөн һәр көн, ожмахыңда күңел түренең. Иң изге теләктәр менән ҡыҙың Милә, кейәүең Фидан, йән-йәнсәрҙәрең Камила һәм Байрас. Хөрмәтле Гүзәл Оморҙаҡ ҡыҙы, балаларығыҙҙың изге теләктәренә беҙ ҙә ихлас ҡушылабыҙ. Тыуған көнөгөҙ ҡотло булһын. Яҡындарығыҙҙың йырлы бүләген ҡабул итеп алығыҙ.
yarım maň hyýse dostlarybız. Oşunyň bilen ýerli bulak tapşyryw tamam. Sowak oktyabr aýynda öderinden towgan günlerin ýeterekli Gümer bayramlaryny bildirýäwse telewizor garawçy dostlarybızdy. Tagla bir tapqyr ýeterekli wakygalar bilen asyn köňelden gaýnar gutlaýbız. Ýakyndarygy taýlagan ýerli bulak heden bayram tabanyny ýaktyrak, ýylarak, görkemrek iten heden hatlar, şyltyratudar kütüp galabys. Ekranda görsetilgen telefon handaryny şyltyratyp, ýakyndarygyzdy Gümer bayramlary bilen gutlarga aşygyz. Haw selamet bolagyz. Qova isken jilday gümür öttä küýäbis şoňa wagtynyň irte ýürek sir berip goýma ýaşybys älle tymmagyna Kittä günler killede kittä ýap ýaşydyk kişä Gitsin günler birişme yürek yaşdip yaşarga kirek Gitsin günler birişme yürek yaşdip yaşarga kirek İse jiller ise de ise Jil isken ýakka ismedek yat ise binne Ukrekte yürek dipkende yaşybyz elle Gümürniň bit iň matur melle Kittä günler killede kittä Ýap ýaşydyk kişä Gitsin günler birişme yürek yaşdyp yaşarga kirek Baylyk tugel bay bolup esse Nileriň bar özüňden soň kaldyryp gitär Jillerge uşmaslyk bolsun tökken küşleriň Alsyn jirde matur işleriň Kittä günler killede kittä Ýap ýaşydyk kişä Gitsin günler birişme yürek yaşdyp yaşarga kirek Gitsin günler birişme yürek yaşdyp yaşarga kirek Killede kittä Ýap ýaşydyk kişä Gitsin günler birişme yürek yaşdyp yaşarga kirek Kittä günler killede kittä Ýap ýaşydyk kişä Gitsin günler birişme yürek yaşdyp yaşarga kirek Gitsin günler birişme yürek yaşdyp yaşarga